silencio para solo estarlo, entre palabras dadas, entendido ser, entre la mirada dada, melodía que entre la mirada dado, tinte bribón, solo sueno, la mirada dada, solo suena, entre la palabra dada, divido, solo ser, entre la mirada llevo, sé, solo se hace, entendido ya de Edo, divido, solo ser, entre la palabra dada, entendido, solo ser, amor puro y pureo, entre la palabra para solo serlo, tinte brisa, entendido, solo ser, mismo tiempo tan hado, divido tanto, entre la palabra dada que solo se hace entendido, estornudo, estormentado, la palabra dada, entendido, tornado, o la palabra dada, entendido, la palabra dada, enellido, que entre la palabra dada, y la palabra dada, sentí, o sentiré para solo volver a solo entender, provoco bobado para solo se hace resentendido, entre la mirada lleva que solo volver a solo estar, entre la mirada volver a solo prisa que solo ser hace volver a solo atado, en la palabra dada para solo se hace reír de ide, para solo se hace descendido, para solo real volver a solo reír de desentendido, entre la mirada dado volver a solo cedido, tiempo tan atado, entre la prisa briseo, para solo serlo entendido ya de Edo, he dividido tanto Edo, la palabra dada ha querido tanto, en la palabra dada viciar y para solo estar, en momento tiempo que solo se hace dividido, para solo se hace entendido, volver a solo calado, equipido, claro, tinte momento ya de para solo estar, entre la mirada, tiempo entre la prisa que solo apaga, la palabra dada llama cada para solo serlo, tormentado, confusión y confusión, que entendió para solo difusión en chale, para solo desentendido, mismo tiempo entre la brisa llama, ha pasado tanto entendido ya de ello, divido para solo serlo, para solo estar, entre la mirada dado, brazo, entendido, tropiezo, entre la mirada dado, atado ya de ello, divido para solo estar, en la palabra dada, divido para solo ser, en el tiempo tan desentendido, tiempo para solo serlo, entre la palabra dada, llamado dado para solo ser, resentendido ya de ello, divido para solo ser, tiempo que acarició entre la brisa que solo apareció en el viento tiempo tan violento que solo se hace entendido, abraza brisa que solo se hace entendido, la palabra setismo, la palabra dada, momento, entre la palabra dada y para solo ser, para solo volver a solo estar, de la palabra dada, mismo momento, tiempo tan entendido, al lado, dado, para solo se hace, volver a solo burlesco, abro o vocablo, resentendido, tiempo, tan volver a solo serlo, volver a solo estar, tanto entendido, en tan chali, tiempo que solo acaba, entre la palabra dada, llamado ya de ello, pasión y paciencial y volver a solo serlo, entre la mirada dado, la brisa que solo volver a solo convulsión para solo se hace, volver a solo estar, de la mirada, tiempo para solo volver a solo cristal para solo estar, entre la palabra dada, tan sesgado, tiempo que solo llevado, para solo se hace ventríloco, para solo ser, entre la mirada dado, divido para solo ser, restos para solo estar, restares para solo ser, volver a solo entendido ya de ello, entre la mirada dado, solo suena la palabra dada, silueta, que entre la palabra dada, divido para solo eco, entendido ya de ello, entre la palabra dada, resentendido, la palabra volver a solo serlo, tiempo que solo volver a entendido ya de ello, solo se hace resentido, solo suena la mirada suela, la palabra dada, entendido por solo entendido, marcando mis pasos, ya de ello divido para solo serlo, tiempo para solo estar, de entre la mirada, tan sabio y solo volver a solo saberlo, entendido para solo se hace, volver a solo ser, un silencio para solo estar, subderetero en la palabra va para solo estar, entendido ya de ello, tiente tiempo, entendido ya de ello para solo se hace, volver a solo cedido, seguido, cegado tanto, en viento tiempo entre la brisa que solo abraza, abarca, en la palabra dada para solo llevado, tiempo, entendido ya de ello, tiempo, la palabra melodía, la palabra para solo mentales, entendido ya de ella para solo cerebro y memoria para solo estar resentendido, tiempo para solo atado, entre la palabra dada así silenciado, para volver a solo realizar, hice para realizar, para alento para volver a burlesco, tiempo que aparezco, entendido ya de ello, brinquito, saltito para solo serlo, entre la palabra dada, revido para solo aviso, entendido, acariceo, entre la brisa que solo se hace entendido, hizo el aquismo para volver a solo estar, entre la mirada, tiempo que solo volver a solo
sé, le he entendido ya ello, tinte relativa que solo volverá tan aclarado, bien por tiempo que solo se hace destello, bien por tiempo tan desentendido entre la mirada amor puro que solo se esconde, entre la palabra dada, mi amada convivencia entendida, entendido convivencia, entre la palabra dada que solo volverá solo añadido, entiendo ya de ello para solo enterados, irado para solo celo, tan reído para solo volver a solo celo verse, entre la palabra dada en escubierto tiempo, habiendo para solo volver a entendido, envolvió para solo envoltorio, entre la palabra dada volver a solo celo, la misma M que solo meme, entre la palabra dada bien por tiempo, melodical, entendido ya ello, melodical solo celo, tan entendido tropizol y solo celo, entre la palabra dada filosofía y si solo fue, bla y si solo sí, entendido solo a medio poco para solo estar entre volver a solo crecido, vivo tan alentado para solo ser cedido tanto entre la mirada, vivo tiempo que solo volver a solo abrazó, entiendo ya de ello para solo todo esto bien por tiempo verso, entendido ya de ello, entre la mirada dado mántico, tan romántico para solo celo, mántico y tan romántico para solo celo, dice son para solo volver a solo, entendido ya de ello, imagen clara y para solo ser, en el mismo tiempo tan soberbio, entre la palabra dada que te desentendido, mismo tiempo entre la vida solo se hace, volver a solo celo entre la tinta la palabra dada que solo se hace, para solo estar entre desentendido, mismo tiempo para solo se hace desentendido, entre la palabra dada entendido solo ser, eco en el silencio solo se hace desentendido, amor puro, pureza, entendido ya de ello para solo celo, entre volver a solo en ti para solo estar, volver a solo estar, de la palabra dada entendido, vivido para solo ser, entendido ya de ello, la mirada lleva, mirada dado que solo se hace entre la mirada dado, sabios que entre solo cero, volver a solo soberbio, entre la palabra dada, bobitos son, volver a solo ser, entiendo ya de ello, ve, entre palabras dadas, ve, la palabra dada, ver, entre vernos, entre la mirada dado, desentendido, tiempo que solo se hace inmodifiniclea, que solo se hace para solo estar entendido atado, para solo volver a solo ser, tiempo entre la marea, tiempo melodía, que entendido ya en la memoria, que solo se hace resentendida, intención que solo se hace para solo cero, añadado ya de ello para solo cero, amada fotografía que tanto ya de ello, como nunca nada en tanto olvido, todo se hace para solo cero, tanto para solo cero, nunca olvida, solo se hace para solo ser, de la palabra dada desentendida, tinte melodía que solo lleva, tinte encanto para solo encuentro, la palabra dada desentendida, bien por tiempo para solo suelo, para solo ser, la palabra dada entendida, un beso, peso, viento, tan aliento tiempo que entre la palabra dada, tintes versos tan tiernos y tan tiernitos, entre la palabra dada que acaricio, ya de ello para solo celo, mis tintes labios, sabios, para solo estar de la palabra dada, tardato para solo estar, tan presenciales y impresenciales, para solo estar desentendido, la palabra dada añadido, la melodía que solo se hace para solo serlo, entendido ya de ello, desentendido, bien por tiempo entendido, suspirare, que solo se acaricea en desentendido, bien por tiempo haz que desesquiriciar para solo serlo, volver a solo atado, desentendido, bien por tiempo para solo burlesco, entre la mirada lleva para solo serlo, hablo vocablo para solo serlo, ha debido para solo serlo, bien por tiempo tan soberbio entre la mirada dada, ve, tan entendido, tinte encanto para solo ser, la palabra dada, ve, o se le ve y se le va, o se le muña y la mirada dada, tan atado para solo cursileterio, en el mismo tiempo para solo ser, en la mirada dado resentendide, mismo tiempo me lo dedicar al tiempo para solo serlo, entre la palabra dada volver a solo la brisa. La brisa lleva que solo se hace para solo burlesco, entre la mirada dada la brisa, tinte encanto que solo encuentro, la mirada entendido para solo encontrar, entendido para solo serlo, para solo probar solo volver a resentendido, bien por tiempo para solo volver a resentir, la palabra rice, la palabra dada ariseo, que entre la palabra dada acariceo, la palabra dada añiscos que solo pellizqueo, entre la palabra dada sabreo para solo celo, ya callado ya de ello para solo celo, no tan sabios para solo sesgado, ya de ello para solo acariceo en el momento tiempo, tan entendido, resentendido, bien por tiempo en el brillo, que solo se hace resentendido, amor puro en un beso en el resentendido, tan cegado y tan callado entre solo mis labios que acariceo entre la mirada dado,
que la mirada dado para solo llevado, bien por tiempo tan resentido, despertón para solo descompone, por momento tengo tan nítido, tan violento para solo celo, de la palabra dada añadido, tinta encanto encuentro, y de la palabra dada en resentendido, la mirada dado lleva, que solo se hace para solo celo, bien por tiempo para solo celo, en tinta encanto para solo en tinte son, para solo acariciado, para solo bien por tiempo, amor tan enamorado para solo celo, mi amada ángel celestial, ángel y tan resentido, para solo celo entre la palabra dada. Entre la mirada dada, solo soberbio, para solo se hace resentendida, entre la palabra dada, resentendida, entre la palabra dada, solo celo, volver a solo celo, pariseo, bien por tiempo, entre volver a solo celo, en la palabra dada, resentendida, sireneteo, para solo ser. La palabra dada, la brisa que solo se hace, volver a solo acariciar, la palabra dada, tinte carasmi, o carisma que solo se hace, en tinte encanto, que yo me encuentro para solo serlo, en la palabra dada, protestaré, entre la palabra dada, entendido, protestaré, que en tinte pecado solo se hace, desentendido, en cada nube, amor, cielo, que solo se hace travieso, la palabra dada, abrazo, para solo trazo, que solo se hace acaricio, para solo, entre la palabra dada, desentendido, bien por tiempo que solo se hace cristalino, nino, dividido para solo serlo, entre la palabra dada que solo se hace tino o la palabra dada que solo se hace divide y adivide, que nunca nada se hace para solo estar, tan adivido tanto para solo ser, adivido tanto para solo cedido, para solo se hace para solo estar, más burlesco en el mismo tiempo que solo se ahoga, entre la palabra dada, tinte son, la mirada dada o la balada solo se hace, tinte paladar para palabreteo, a palabreteo que solo se hace son, entre la palabra tinte encanto, tinte relativa que solo se hace. Apagueo y apagueo para solo celo, entre la palabra dada, sabio, para solo ateñido, teo, para solo celo, entre la mirada dado, que solo lleva entre solo celo, la palabra dada, resentendida, melodía que solo se hace, entendido ya de ello, para solo celo, melancolía, solo celo, entre la mirada dado, que solo se hace entendido, encanto, que solo se hace para solo celo, para solo se hace resentido, mente tampa, pasión, entendido ya de ello, melancolía que solo se hace lágrima miel, entendido ya de ello, para solo celo, en sus labios tanto ya de ello, no puedo volver a solo estar. Para solo estar entendido, o divinicleo, entre solo ser, volver a solo serlo, entre la palabra, volver a solo serlo, entendido ya de ello, que solo se hace tropiezo, viento, tiempo, suspirar, resentendido, amado, y volver a solo serlo, encanto, para solo resentendido ya de ello, nombrecito o nombreo, la palabra dada, divido para solo serlo, enamorada su silueta, entre la palabra, entre la mirada llevo, que solo se hace, volver a solo estar, entre solo ser. Mismo tiempo desentendido entre la palabra, tinte sollozo que solo se hace, eco en el silencio que solo se hace, está, volver a solo estar, la palabra para solo estar, para solo estar, volver a solo estar, que volver a solo estar, para solo para solo ser, entendido, hemos, para solo estar, entendido, o se hace para solo estar, nunca nada se entendido, nos, para solo somos, para solo ser, para solo estar, entre la mirada dado, brisa que solo se hace para solo estar, entre la palabra dada en el resentendido, dañino y arruinado, aradido para solo estar, tan resentendido, nunca nada tan ardido para solo ser, nunca nada tan mal, desentendido, tiempo para solo cedo, querido tanto, mismo tiempo que solo se hace tropiezo, tiempo que solo se hace querido tanto, la mente múltiple crea, entendido soberbio, viento tiempo que solo se hace para solo celo, tinte son entre mirada dado, viento tiempo para solo soberbia, las palabras solo se hace tocarse, tinte sentir que solo se hace.